Merhabalar, Merdiye Eker ben. Geçtiğimiz hafta işveren markası konusunda gerçekleştirilen küresel anlamda değerli konuşmacıların da katıldığı Employer Brand Summit gerçekleşti. Zirvede yer alan her bir konuşmacıya değerli paylaşımlarından dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Zirveye dair öne çıkan konuşma ve içeriklerden derlediklerim ve işveren markası hakkında söyleyeceklerim var. İlginizi çektiyse başlıyoruz. İlk başta kriz zamanında da öne çıktığı üzere işveren markasına neden bu kadar önem veriyoruz? Bunun altını çizerek başlamak isterim. İşveren markası en temelde iş gücü içindeki itibarınız ve çalışanlarınızın sizi bir işveren markası olarak algılamasıdır. Başka bir deyişle işveren markası şirketinizde iş arayanlara ve dahili çalışanlara nasıl pazarladığınızdır. İşveren markasına ne kadar iyi olursanız en iyi yetenekleri çekme olasılığınız o kadar artar. Ek olarak pozitif bir işveren markası da en iyi yetenekleri korumanıza yardımcı olabilir. Ürünleriniz veya hizmetlerinizle ilgili olarak güçlü bir marka oluşturmak için olağanüstü bir iş çıkarınızı varsayalım. Ne yazık ki bu tek başına birini şirketinizde çalışmaya veya orada kalmaya ikna etmez. Şirketinizin liderliğini, değerlerini ve kültürünü iletmek söz konusu olduğunda aynı marka stratejisini uygulamanız gerekmektedir. Bir iş arayan şirketinizdeki bir çalışana orada çalışmak nasıl bir duygu diye sorarsa çalışan harika ürünler ürettik demeyecek. Onun yerine günlük insan yönetimi, şirket değerleri ve iş yeri kültüründen bahsedecek. İyi bir işveren markası sağlamak için ilgi çekici bir hikaye anlatmanız gerekmektedir. Bir işveren markalama stratejisi daha yüksek yetenek kazanımı ve elde tutma sağlamak için şirketinizi çevreleyen diyaloğu kontrol etmenize ve olumlu bir şekilde değiştirmenize olanaktadır. İşveren markası şirketinizi iş arayanlara nasıl pazarladığınız ve çalışanların bir iş yeri olarak şirketiniz hakkında söyledikleridir. Güçlü bir işveren markası yaratmak için şirketinizin misyon beyanına, değerlerine, vizyonuna, kültürüne odaklanarak başlamanız çok önemlidir. İşletmenizin ihtiyaçlarının neler olduğunu belirlemek ve ardından bu hedefleri gerçekleştirmek için ne tür yetenekler edinmeniz gerektiğini anlamak için geriye doğru çalışmak yararlıdır. Tüm bu süreçlerin ve örnek uygulamaların konuşulduğu zirveden almış olduğum notlarla devam etmek isterim. İlk olarak Cenk Akıncılar'ın konuşmasına değinmek isterim. Cenk Bey, pandemi sonrası döneme yönelik beklentiler, yöneticiler ve çalışanlar arasındaki farklılıklardan bahsetti. Paylaştığı genel anket ve araştırmalardan çıkan sonuçlar şu şekilde. Çalışanlar uzaktan çalışma ve karma bir modelin işverenle ile ilgili tercihlerini etkileyeceğini belirtiyor. Yeni yetenekler uzaktan çalışmanın işveren tercihini etkileyeceğini belirtiyor. Banka anketinde çalışanlar ofiste uzaktan çalışma modelinin hayata geçirebileceğini belirtiyor. Oranlarda en çok dikkatimi çekenlerle devam etmek isterim. Çalışanların uzaktan çalışmaya daha sık izin verilmesi gerektiğini düşünen çalışanların oranı %85. Uzaktan çalışma sürecinde çalışma şeklinden memnun olanların oranı %65. Covid sonrası çalışanların %80'i tamamen veya kısmen uzaktan çalışmak istiyor. Kalıcı olması istenen uzaktan çalışma, dönüşümlü çalışma ve dijital müşteri ziyareti. Çalışanların %54'ü pandemi sonrasında sürekli ofisten çalışmak istemiyor. Yöneticilerin %53 ise pandemi sonrası ofiste çalışmayı tercih ediyor. Ofiste kalmak için nedenler sosyal kalmak, erişim, işbirliği. Şu anda öğrenci olanların %73'ü hayatına adım attıklarında hem ofis hem de uzaktan çalışma içeren karma bir çalışma modelini tercih ediyor. Bu sonuçlarda da gördüğümüz gibi o kadar farklı bakış açıları var ki öncelikle çalıştığımız ekibin fikrine danışıp buna göre hareket etmeliyiz. Bundan muhakkak karma bir model de çıkabilir. Bu nedenle bu modelde de çalışabilecek bir altyapı hazırlamalıyız. Ardından da vizyon, amaç ve değerlerle bağlantılı olarak kültürün gözden geçirilmesi konusuna değindi. Zaman ve hareket planlarından bahsetti. Kısa ve orta vadeli değiştirilebilecek alanlar iş gücü ve çalışma modeli, insan, liderlik, organizasyon öncelikleri, organizasyon ve iş öncelikleri. Uzun vadeli yaklaşım ve planlamayla değiştirilebilecek alanlar kültür, değerler, vizyon, amaç. Son olarak çalışan yaşam döngüsünün dönüşümüne değindi. Çalışan deneyimi şu maddelerden oluşur. Araştırma ve analiz, işveren marka yönetimi, işe alım, performans yönetimi, eğitim ve gelişim, kariyer yönetimi, çalışan mutluluğu. Bundan sonraki alıntılama yapacağım konuşmacıya geçelim.
Florian Schubert. Florian Schubert ise iş değişik nedenlerini şöyle açıkladı. Daha güvenli bir iş arayışı, daha fazla kendi gelişim seçeneği, daha fazla sorumluluk, daha fazla bağımsızlık, daha iyi takım çalışması isteği. Zirvede geleneksel işe alım yöntemlerinin yeni dönem gençlerinde karşılık bulmaz denilerek istatistiklerle anlatıldı. Y kuşağındaki adaylar geleneksel işe alım yönetimi modasının geçmiş olduğunu düşünüyor. Deneyimledikleri işe alımların başarısızlıkla sonuçlanma oranları %50. Adaylar iş başvurularından geri bildirim alamıyor. Bunun %75 oranı etraflarında olumsuz olarak paylaşılıyor. Yeni işe alınanlar 6 ay içerisinde ayrılıyorlar. İşe alım prosesi çok uzun sürdüğü için başvurup bırakanlar oluyor. Yaşanan deneyimler negatif öngörüye neden oluyor. Peki bu dönem gençleri ne istiyorlar? Anında ve hızlı yanıt bekliyorlar. Bu kuşak görselle meşgul olmayı daha çok önemsiyor. Bu nedenle geleneksel işe alım sürecinden sıkılabiliyorlar. Şeffaflık ve istihdam öncesi değerlendirmenin eşit şartlar altında olmasını istiyorlar. Bu kuşak adayları onlarla devam etmek isteyip istememenize bakmaksızın anında geri bildirim bekliyorlar. Mobil cihazlardan başvuru yapmak istiyorlar. Aday deneyimini geliştirmek ve işe alım sorumlusunun sorunlu noktalarını ele alabilmek için şu noktalara dikkat etmek gerekir. Tamamen dijitale geçilmeli, manuelden uzaklaşarak sanal yönetme modeline geçerek en iyi yetenekler işe alınmalı. Tüm başvuru sonuçlarından standartlaştırabilen değerler kullanılarak somut sonuçlar elde edilmeli. Başvuru ve değerlendirme sürecinizi adayın ilgisini çekmek için bir oyun olarak değerlendirmeli. Aday deneyiminize yatırım yapmak için anında geri bildirim sağlanmalı. Aday değerlendirme sonuçlarının otomatik olarak güncellenmesiyle tüm işe alma süreciniz yönetilmeli. Pandemi süreciyle birlikte nitelik bir işveren markası yaratmak, çalışan bağlılığını yükseltmek ve potansiyel yetenekleri çekmek açısından çok daha önemli hale geldi. Tüm incelenen konuların bu farkındalığı yansıttığını, örneklerinin buna hizmet ettiğini düşündüğüm için bu zirvenin konusu, katılımcı seçimi, içerik planlaması aşamalarında emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.